Radona Zaza ra ezel cê Kızılca zamanı ka, Weil am Rhein der mi. Suka Weil am Rhein. Ta germa dest dî ma mi pozer, ma bi xêr von. Evet, xêr selamet. Çitur a, wes a, rind a xalke? Sağ ol, tu wes be. Fikir rind a inşallah. Haq rajî, sima wes be. Xo tira tenê tu nas bikerime. Ez veyva Govergene, çêna Awgene. Çêna Awgene. Sima nika germa destî ma mi pozene, dest roze giroto. Ez nêşkîne bijîr ama kam ke giroto roze yînî qebul bivame. Heya. Germa çitur pozê sima ra, tenê besekena ma rê rey qesey biker, tey çi esto, nas germ de çi esto? Germ de normal, Allah nêverdo ke destê ma mi de çita, o kî tam têre. Ya, sima îta de pozenê kî? Ma îta de poze. Boz destê ma her serre na neşî, piritir ma lemre. Destê xêr werte milet pêro bo, na gir vesîla destê xêr bo, milet jûnê xêr kero. Na sukunetî werte milet ra dûr bero. Haq rajî bo. Evet. O werte de germ pozenê nîyo? Evet. Na sima senî gena yak? Na teneke gena. Biraz da küçük. Ya. Ala tenê bota şimo zade çesno. Ay ki aynısı ya. Ay ki aynısı ya, ne o? Zade. Ay ki aynısı. Hey, çesno, germ çesno. Na germ de germe. Cire, sa, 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 bunlar mecbur olmalı. Heya, dest de tam. Dest de tam mecbur tedbir. Sol ra, cem ra, aw ra, seker ra, her, bunlar 12 tane tamam olmalı. Heya. Tabii ki karıştırıyorum. Tamam, ha, can tu wes. Evet. Ma bi xêr von. Çitur a, wes a, rind a? Haq rajî bo. Tu roze dest dî ma mi guret, ek nêguret? Mi emser dest biten roze guret. Raşt vaze. Raşt o. Haq qebul kero von. Sağ ol. Ya. Nika germa destî ma mi pota. Evet. Ya. Ya yardım kem arkadaş ama ma ki yardım kem. Ya. Peki, dest dî ma mi vajime ke jû medax esta zonê ma de ya. Na roze Xizir ke guret. Zanena çik a medaxe? Medax, me ponc roj roze Xizir ceme, loqme xo poceme, qurban poceme, birnenê, roze Xizir nîyo. Medaxe va ke dest dî ma mi de, yanî vajime ke dest di ser ke, dest di ser ke, roze dest dî ma mi ke guret, ora tepîya. Ha, qazan. Qazan kaynatma. Medax zonê ma de se vanê ci ra? Ne, bunca qazan, bunca qazan girênenê. Ya. Onun için öyle bir qazan girênenê. Qazan ben o yüzden anlamadım. O çitur beno, bes ke ma qazan. Zükek ke dest di ser tamam guret, dest di ser tamam ceno, aw nêsimeno, dest di ser ke tamam guret, sera dest girêyîne, qazan girênenê. Ya. Qazan ke girêna, germa xo pozena, qurbana xo sare birnenê. Qurbana xo ke sare birna, germa xo kerd, dağıtmış kerd, dua xo guret, awa xo simite, nafa kî o mordem xêr dano yanî. Feqîr rê kincî dano, yanî elinden geldiği kadar, bütçesi el verdiği kadar bir şeyler dağıtıyor yani. Ya. Na roze ceno, o çitur ora tepîya se vano? Yanî vanê ke kun werte kefen çîyênen da esno? Ha, o burada yoktur. Ha. Medaxe va ma ci ra. Ma ci ra medaxe nêvame, ma işte qazan girênenê vame. Qazan girênenê, heno? Ya. Yöre yöre değişiyor bu. Heno? Sima kotî ra bî? Ez Goverge. Goverge ra wa. Evet. Ya, Haq rajî bon. Ya. Tu kotî ra wa? Ma ez kî wete ra, Dilav ra wa. Ha, Dilav ra wa. Dilav pê Xuncî de do. Ya, ya. Xurdi mitî der o. Ya, zero ma çi qesey kena, na roze ewro xeylê milet amo îta. Na roza destî ma mi kerdene ra xêr bo. Îta, îta, îta. Ma alem rê naşî bo. Serna nata înşallah. Ya. Destê xêr werte mi. Radona Zaza rê na ke ma gos dana se vana, ta çi qesey kena? Nayre. Serva dest tu roz îmamî rê vajime. Peki. Kaç ki dest ma ra ama. Sima îta jû cemat no ro, nîyo? Cemat no ro, hona tam yok nêkerdo ya. Ya. Alevi derneği ya. Alevi derneği, nîyo? Sima kî werte de estê? Tabii. Ne? Roza Haq rajî bo. Sağ ol, Haq to ra kî rajî bo. Ya. Ma bi xêr von, ta jû wa de bîne, ma bi xêr von. Çitur a, wes a, rind a? Rind a, no, çitur a, rind a? Haq rajî, sima ta roza destî ma mi guret yek? Nê, nêguret. Çitur a tu nêguret? Nêguret, gurun zok ra. Gurun zok kena? Kotî ra wa? Piraştike ra. Piraştike ra wa, sar piraştike de zaf. Sar roz Dêrsim ra nêcêna nika. Yanî roz sen gereke bijêro, nîyo? Ya. Gereke bijêro ya. Rind beno. Ya. Germa 12 îmamî zana çi tey esto? Besekena da ma rê çî bimore? 12 ten tam estê, nîyo? 12 ten tam estê, ya. Nîno ra ta besekena çî bimore? Germe esta. Hurma esta, încîr esta, sa esta, sol esta. 12 tenê çimê têrî estê. Çimê tê estê. Tam tê estê. Haq rajî. Ta Radyono Zaza hesno, nas kena ek? Çik? Radyo Zaza. Nê. Nêhesno, nê? He. Haq rajî bo. Na ke ma gos danê tera, tu vînenê, nîno se vana? Nîno pêrune selam van. Vajne. He. Îtîqatê xo rê, zonê xo rê, kamê xo rê wayîr vejêrê. Ya? Wayîr vejîn. Haq rajî bo.